Ẹvbo ọkpa na do gha rrọọ. Iyasẹ ọghe ẹvbo na, ọ keghi mu ohoghe ne a tie ẹre Ugiasiẹn ba enogie ẹvbo na. Ẹdo ya ẹkpitan sẹrriọ wẹẹ, ena ye ẹmwẹ ọnrẹn yi gha ba ọmwa ohoghe, a i sẹtin asiẹn ọnrẹn. Ivbi ẹvbo na ghi gbe ima khu enogie na, ke irẹn ka rẹn ne ọ gha rran. Iran ghi zẹ do miẹn vbe ẹgbo, enogie na ghi de ye otọ, ọ na ye egbe yi. Vbe uwu iyeke ọnii, aranmwẹ enogie na ghi gha họn mwẹ egbe, ọ na biẹ ọmọ okpia, ọ na hẹ Ẹhiọzogie. Gele nọ, Ẹhiọ gele zẹ ọmwa ogie. Ọ ghi wa vbe rre ukpe nẹ, aranmwẹ enogie na de ye otọ, ọ na vbe ye egbe yi. Ẹhiọzogie na ghi khin ọmọ ne ẹ i mwẹ erha kevbe ne ẹ i mwẹ iye. Irẹn ọkpa na ghi gha zozo khian vbe ẹgbo, gbe ina ne egbe ẹre. Sokpan enikaro ma fia rua vbe egbe ẹre, iran na ghi gha suẹe khian vbene owa eva suẹ odẹ. Enọmọ ne ọ khin de fi agbọn ye oha ne a tie ẹre Ẹhiọzogie ẹre na khin, sokpan ivbi ẹvbo na ghi gha tie ẹre Izighẹgbo. Asagbọn rhiọbọ o, otọ owa nọkhua na ke rhie nẹ. Uhunmwu ne ọ gha rrie ekie, ẹbọ ọkpa da yi. Irọ mwa babe ana biọba. Emwa gha khian vbe ne agbọn, ẹbọ ọkpa rrọọ ne ọ gha Ulele fe ne ọ gha rhuẹ ẹrhu. Eni gha ye owẹ guọghọ, te ọ ye rhuẹ ẹrhu. Emwa gha khian. Avbe ẹvbo ọmwa ne ọ gbọmwa san ye ebo, I wẹ mwẹ wẹ gbe orhiọn mwẹ. Wẹ ukpọn ni mẹ mwẹ ya yẹn egbe o, ukpọn ni ya yẹn egbe ne u ghẹ sọ. Ukpọkpa nọ ni mẹ mwẹ gha lele, a deghẹ uwẹ fe o, wẹ ma fe. A deghẹ emwi biẹ mwẹ kue yọ, iran ma kue o. Mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sa yin ebo, I ru ẹmwẹ ruẹ gbe orhiọn mwẹ. Obe mwẹ ne u ghe gbe ne oyibo, akọn ne ọ da mẹ vbe sia wẹ khin. Wẹ ọkpa nọ ne ọ rhie oghọghọ mẹ, I gha ghe ruẹ ọyẹnmwẹ sẹ mwẹ. Wẹ ọkpa nọ ne orhiọn mwẹ wa mu o, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. Wẹ ọkpa nọ ne imẹ vbe gha lele orhiọn mwẹ o, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. Wẹ ọkpa nọ ne ọ rhie oghọghọ mẹ gele orhiọn mwẹ, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. Adeghẹ vbe ibiẹ mwẹ gbe ya iran ma gbe gele o, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sa yin ebo, I ru ẹmwẹ ruẹ gbe orhiọn mwẹ. Wẹ ukpọn ne imẹ mwẹ ya yin egbe o, ukpọn ne I ya yin egbe ne u ghẹ sọ. Wẹ ọkpa nọ ne imẹ mwẹ gha lele, adeghẹ uwẹ fe o, wẹ ma fe. Adeghẹ vbe ibiẹ mwẹ kue yọ iran ma kue o, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sa yin ebo, I ru ẹmwẹ ruẹ gbe orhiọn mwẹ. Obe mwẹ ne u ghe gbe ne oyibo, akọn ne ọ da mẹ vbe sia wẹ khin. Wẹ ọkpa nọ ne ọ rhie oghọghọ mẹ, I gha ghe ruẹ ọyẹnmwẹ sẹ mwẹ. Wẹ ọkpa nọ ne orhiọn mwẹ wa mu o, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. Wẹ ọkpa nọ ne imẹ mwẹ gha lele orhiọn mwẹ o, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. Wẹ ọkpa nọ ne ọ rhie oghọghọ mẹ gele orhiọn mwẹ, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. Adeghẹ vbe ibiẹ mwẹ gbe ya iran ma gbe gele o, mẹ ghi zẹdẹ lele ọmwa vbe. Obọ mwẹ ne Imose. Orhiọn mwẹ. Imose gbe ose mwẹ. Orhu wẹ rhiẹnrhiẹn gbe vbe wan. Erriọ uwẹ vbe rhiẹnrhiẹn. Orhu ne ẹro. Wa si wan mẹ vbe na, kugba kẹghẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi kpokpo mwẹ orhiọn, I mianmian ya. Akpawẹ te ọ wa ye yan na khian rhie, ọ te ye mwẹ egbe. Ena ya sẹ, I na wẹ ne u tuabọ yọ, ne u rherhe do mu igho yọ mwẹ unu. U gha ghi mu igho yọ mwẹ unu nẹ, ma vbe wẹ do gba rrọọ rhie, I do gha suẹn wan nuẹn kugba kẹghẹ, ẹghẹkẹghẹ ne u rhirhi ya wẹ ne I suẹn wan nuẹn, I gha suẹn nuẹn. Ọmọ, a deghẹ u kha rre, ẹmwẹ afianma, ugbo ni mu ukpo na, ọ keghi wa ma kakabọ. Emwi okọ ya ne ọ rrọọ nene khin ne ya nẹ, I gha rre do miẹn emwi biẹ wẹ ne I mu igho yọ. Ọna ne uwa ta na, ọ gele sẹ ọmwa yẹn mwẹ. Ẹdẹ ne u khian mu igho yọ mwẹ unu, ẹdẹrriọ khian gha ẹdẹ ne I khian ghọghọ sẹ. U gha mu igho yọ mwẹ unu nẹ, ma vbe wẹ do gba rrọọ. Zẹ vbe ọdọ mwẹ, emwi rhọkpa i ghi rrọọ ne ọ khian zagha ima. Etu ne khui ma ya rẹn egbe, ma ye ne ọ fa ya sẹ egbe a. Ẹre ọ wa nọ sẹ, ẹre ọ wa nọ. Ẹghẹ nii, orhiọn imẹ, ọre vbe do sotọ. Odẹ ẹvbo rhunmwuda wẹ okhuo ne I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ sẹ ọmwa owa nẹ, ọ gu mwẹ rrọọ nẹ, ma vbe ọre ọ khin gba rrọọ rre. Mo wẹ mwẹ wẹ sẹ. Mose wa kede. Te emwi te wa na, egbe wa kede Mose. Ee, rri Mose, vbe ọ khin yi, ọ sunu? Ọ wẹ u nọ eke ne ọ kede. Mose, wa yo, wa kede. Imose, I wẹ vbe uwẹ a yo. U ghi guan nian. Ẹdo wẹ ẹ ọmọ ne ọ rre ẹko ọkpa, ẹ ọkpọ ọmwa. U gha vbe biẹ eso sotọ ne u na ghe owẹ ne ọ zẹ, wẹ i lu ẹmwẹ ne obọ uwẹ. Sokpan imẹ ho ni tama wẹ nian wẹ, wẹ sẹtin gbe imẹ. U sẹtin gbe mwẹ yeye. Ghẹghẹ ne ẹdẹ ye na, ne u gue egbe ọkpa ne u kpa vbe owa na rre. U dẹghe guọ nian, a ma he kpa vbe owa nian, erha ọ gualọ ọghomwẹ nẹ vbe uwẹ. Ọ wẹ irẹn a sẹ ẹguae ne irẹn rre. Ọ wẹ irẹn he mwẹ ghi ma vbe wẹ, ẹ i mẹ ọ gie ọhun. Wa te vbe do ta fo, wa vbe guae. I vbe mwẹ emwi ọkpa ne iran ta wẹ rhunmwuda, I ma rẹn vbe ọvbe na vbe ye na, ẹ i mẹ ọ gie ọhun. Ọse wẹ, Imose, wẹ ti gu ẹguan. Imose, vbọ sunu da Imose? Wẹ ne Imose wa mose sẹ, vbe ghe ne iran vbe mu nẹ, ọ na wu sẹ iran wa bu yi. Ọ ma miẹn ekpia agbọn vbe ẹvbo na, ọ na wẹ Osazẹ. Osazẹ ne u sẹ ye ẹwu, ọ na wẹ iran wa rẹn nẹ. Iran wa miẹn iran odẹ zẹ, iran degbe yi, iran wo na, I wẹ ne wẹ ke iwan ke ya, iran suẹ khian wẹ na ro mwẹ. Ekhue mu wẹ wẹ ne ọ mu mẹ, wẹ ti gu ọse wẹ guan. Aye. De emwi ne uwẹ a wa ta na ne u ma he ta fo? Uwẹ mẹ mu, iran vbe rre Imose, ọ ne ovbi enogie ye Imose, wẹ na amẹ. Egbe vbe ne iran wa sunu ẹvbo na, mẹ ọghọghọ sẹ. Ọnii Osazẹ, ọ lẹ ne ivbi. Gu mwẹ wa tama ruẹ, u bẹghe agbọn na na wa rre na, emwi ne ọ rre ọmwa orhiọn, a ya ru emwi. Imose ọ wẹ mwẹ Osazẹ. Dọmọ ne wa tama uwẹ erriọ Osazẹ khian wa ye khian vbe ighẹ ghi fe dẹ. Mẹ wa mu kpa ghẹ nẹ, I mu roro Osazẹ, ẹfe, ẹdẹ. Usẹ, ọ wu yi. Lele mwẹ, ọ nini, ẹ na tie wẹ ba, lele. Vbe a rrie? Lele nu gia khian. Ivbi yo. Izigha rẹ gua rhọkpa ghi sẹtin lu tẹ na wẹ ne u lele mwẹ. Ya tie Osazẹ ne ọ lele. La rre nu gia khian, ẹ mu sẹ tie wẹ ba. U mudia na. Wẹ gha dee. Izigha o. A ma wulẹ. Wẹ ti te lẹ, wẹ ne I wa lele wẹ. I ma dẹ la rre nu gia khian. Ọrọ da ọna. Ẹrọ na rre na. Ma bẹrẹ wẹ wa wẹ ne u wu rre. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Uhunmwu ne ẹguae gie, ma yo rre nẹ. Mẹ wa sẹ evba, I miẹn nene otọ. A na wa do wẹ ne a ma rẹn. A wa ma rẹn fo ni, a wa ma rẹn, ah. Na do ghe otọ ni, obọ ghi ma ye, ọ ghi ma, obọ nọkpa ni, ọ ghi iran, iran na tọ. Ọ ghi ma, ọ ghi iran nọ. Erha ima ya yo gie ima. Adọlọ, u wa ta na. Wa wa ghi a yan otọ ni. Mẹ ọta ghi a yan otọ. A ghi ma fo nẹ, ọ na bu egbe ẹre. Ọ ye bu egbe ẹre nẹ, otọ ni ọ ghi iran nọ. Ọ ghi iran nọ. Ọ ghi iran nọ. U ghi ta yọ. Ẹ wẹ ye họ. Ye wẹ ọ rhie ta yọ yi. U ye họ. Adọlọ. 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 Sẹ vberriọ. I na khuẹn emwi na, I mwẹ emwi rre tota. Yẹ, a wa wua, ẹ i vbe da aro agbọn na, ẹ i si amẹ iran na ya mu otọ ni kue. mẹ, iyere ẹkẹtẹ ni ka. Wa, ọ rhirhi fi owẹ la evba. Ko ba gba. Ọ wẹ irẹn wa, irẹn wa. Ogbẹ, ọ gha tọkpẹ. Emu a ru nẹ, ọ viọ iyoko ba egbe, ẹ ya gba ọ. Ọmwa ekọmwa ne ọ fi owẹ la ọ, katekate ọmwa ne ọ i ke ẹvbo idẹn rre ne ọ fi owẹ la ẹvbo ni. Ghẹ ma tọkpẹ. Ẹ wa gualọ yi sẹ. Ao, de emwi na dọlọ a tete. Baba, wọ vbe khin na? Iyo ne uwẹ ni gbe ruẹ. Ọmwa mẹ ya tọra, ọ gha zẹ egbe, okhuo gha dee. Ko, ẹ nene okuo mẹ gualọ, wẹ ne okuo dee. Ẹ, agbọn na ye na, a ma sinmwi a yan ẹn. Wẹ ne okuo dee, a vbe lẹ ne okuo. Na mẹ sẹ vberriọ wẹ, ivbi ẹvbo idẹn khian wa kie obọ rre, ne a mu iran miẹn emwi ne iran mwẹ. Baba, ẹmwẹ na, okuo khian ghe na ye nian, izigha la ẹvbo nian. Iran mu ikhuẹ ke iyagha, ekhẹn ne ọ rhie ugbo, a mu iran yagha. Emwi okọ ya ne iran fi ọkọ ugbo rre, a miẹn iran ya, a ma ya tie izigha na na mu obọ yan kega. A wẹ egbe vbe si okuo ẹvbo vbe ba ẹre. Baba, na ye na, ọgbẹn yan a lẹ, yẹn na gbe a lẹ khian nọ. Ẹ, emwi ma dia va, a ghi yan. Ọ ma dia va yan. Ivie vbọ khin? A gbe uẹ. Wọ gbe uẹ na, vbọ khin, vbọ sunu? Izigha ni nọ. Ọ mu ẹn yagha. Iran ya ni rre ukpo ni wẹ ivie ọre ke wa muẹ, ọ viẹ ya gba. Ọ la gbe uẹ, ọ viọ iyan ne ọ rre ugbo ruẹ hia kpa. Ẹ i viẹ ẹko nuẹn, ya gie iyoko ne iran ko ẹtin nọ rre. Akhian. Atọkpẹ. Obọ khian vbe ve. Ọ ghi sigha na, a ka wa gbe uwẹ wa nẹ, a ke wa dia, a ya lele ẹvbo vbe ya si. Ọnise, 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 ọnise. Ovbi aro. A lẹ ne okhuo. Ọ khian a lẹ ne okhuo. Ẹ o, lare o. Ọghe Enogie ne uwẹ yọ, wọ tama wẹ. Vbe Enogie khian ta? Vbe Enogie khian ta? Ọ wẹ iran gie okuo ne iran gualọ izigha nẹ. Iran ni viọ rrie ẹki, iran na vbe viọ rrie. Ọ miẹn. Ya khian ghi na dia, ya khian ghi. Wẹ nọ sunu, mẹ ye mwẹ vbe ko sunu wa, wa vbe gha rrie owa. Imẹ yan emwa ka imẹ o. Ya wẹ viọ sunu ẹnu ma. Ọsẹ. Ọsẹ. Enikaro, wa lahọ, wa do sẹ ọfurre ye na ye na. Ogbẹ ọnrẹn. Gie ma tọkpẹ. Ẹhẹn, Ogbẹ. Emwi ne okhuo ne u ru na hin, ne I wa rhie wẹ na banbanna, u viọ iyoko ruẹ la ẹkpo. Wa gualọ otọ oha ni hia fẹẹrẹ, izigha ne ọ gberra gberra iran, wa bẹrẹ rua. Ọ ghi wa wa mu ẹgbun mwẹ a dee gbadegbade ke irẹn ke ẹmwẹ nunu. Ọ ma ghi wa wa miẹn ẹhun. Ogie ma tọkpẹ. Akhian. Ẹhẹn. Uhẹn mwẹ ne I ta. Ọ ma lele uwa, wa gbe rua. Ogie ma tọkpẹ. Emwi ne ọ wa sunu vbe ẹvbo na, ẹdẹdẹgbe ọ ya kpa ye odẹ. Avbe ọkhọkhọ eha, ọ wa wu na. Ọnii ma vbe danmwẹ vbe uwẹ re, izigha do ọghẹ khian vbe obọ ọkpa. Vbene Enogie na ghẹ, otọ nii ọghẹ, ọ si mwẹ. Ọse mwẹ, ne uwa ta na, ọna ọghe imẹ ru wẹ ne uwa di mẹ vbe uwu ọna na. Eo, orhiọn mwẹ, okpia ni ru ẹmwẹ ọnrẹn, okpia ne ọ ye mose mose, okpia ọkpa ne ọ vbe ru ẹmwẹ nẹ, ne ọ vbe iran rhie mwẹ na gha nẹ, ne ọ vbe iran rhie mwẹ sẹ evba nẹ, ne ọ mwẹ na, do de ne ẹhẹn la bu ẹre, Enogie si, ọ si ogbo lele ya. Ke ne ọ wo, ke ne ọ ma wo, ne ima ka mwẹ, ne ọ wa ka mwẹ uwẹ na, vbene iran ya bu ẹre, odẹ i rrọọ ne iran la bu ẹre. Gie mwẹ, a gha ta ẹmwẹ agbọn, wa ta ẹmwẹ ẹrinmwi, abọ wẹ na kue khin. Okhuo kue eha, ọ wa wu na, ugbo ma i ghi mẹ tighi yo, u wa mu vbe okpia ne ọ ma ma, u mu yan uhunmwu. Dọe, uwẹ, okpia ne ọ wẹ ne imẹ, ọ wẹ gu guan vbe nana. Vbene a gele rẹn vbe ọ ke dan wa. I te mwẹ okpia ne ọ wẹ ne imẹ, odẹ rrọọ ne a la bu ẹre. Wa do a ta wẹ, eye, ọkhọn kue a wu, eye izigha rẹ kpo. O, uwa khian kpa si mẹ rae, ẹmwẹ ne imẹ ta ẹre ọre. Ẹ ne uwa, ẹ na, uwa khian tama mwẹ wẹ I ma i sẹ ne ọ ye owa ọdọ. Ẹ ne uwa, wa ma miẹn okpia ne ọ wẹ ne uwa na. Iran khian. Wa mudia khẹ mwẹ, ọse dan. Wa mudia khẹ mwẹ. Bẹghe nian, ẹghẹ evba, bẹghe ne I tama wẹ, bẹghe ne I tama uwa nian, u bẹghe nian, u ma bẹghe nian, ya gu bẹghe nian. Adọlọ, a vbọ sunu, a ti wẹ do tuẹ mẹ, ẹ ka ya tuegbe, tota, u gia vbọ sunu vbọ khin, vbọ khin. I ma te do tota, I ma te do tota, ah, I ma te do tota, vbene a khuẹ emwi. I gha, I tama uwẹ vbe, I na tama uwẹ vbe, mẹ, Enogie, ne a rhie obọ ye otọ ni rre. Ye otọ ni ọ ghi ma ne a rhie obọ ye, wa wẹ hẹn. Ah, ọ khe vbọ rhie ẹdẹ mu nian. Vbene ima wẹ guan na nian, iran mu egbe okuo. Iran rhie ikpẹdẹ iran ni ma ni ma kpa otọ ni rre. Iran wẹ ima ma kpa otọ ni rre, iran mu okuo rre. Iwẹ gie yi na. Adọlọ. Ọ wa vbiẹ. A mu mwẹ tila. Iran mu okuo rre, ma mu okuo gian. Okuo ọkpa na ma ehọ, ma ma mu obọ yan kẹkan ẹvbo na. Ẹrọ, a yan. Ghẹ vbene uwẹ ta na nian ghe, okuo ọkpa ẹrọ ma khọn, ma ma mu obọ yan kẹkan. Ẹmwata ni khin. Sokpan, ọvọ ni, I ma rhie ase. Ọnọna ma rhie abe nẹ. Ma rhie abe nẹ. Mẹ ti khọn mu obọ yan kẹkan ẹvbo na. Sorry, ae. Sorry, ae. Iran mwẹ yokua. Iyoko ghi iran gu, iran mẹ te gu iyoko ghi ma khọn. Iran rre ma guọ ghi iran, esa ghi iran lọ mimi. Ọ ta na. Ẹ o iyoko kha na. Dọmọ ne ka rhie obọ yọ yeke. Ọnii a kha, dọmọ ne ka rhie obọ yọ yeke. Rhunmwuda, vbene mẹ tama uwẹ, vbene mẹ gu ẹre guan na nian, iran rhie ase nẹ, iran yan otọ nii. Wa ghi ma sẹ otọ ẹre ne iran, otọ nii, wa ghi ma sẹ ẹre ne iran. Ma otọ ne bun vbe ẹvbo na, otọ ne bun. Wa ghi ma le ma, otọ ne ma vbe, ma ma lu ẹre fo. Ma i gbe otọ ma vbe hẹ. Sọnni a, a dọlọ, a enikaro, a ma na nene enikaro. Sọnni a, iran rre ma guọ ghi iran. Lare guẹ la wa ni rhie ayọn nẹ. Iwọnyọ, iwọnyọ, ma do wọnyọ ma na. Iwọnyọ do wọn. Iye, te vbe gbọnma wẹ, wa te vbe. Ẹmwẹ mẹ ta na. Ẹmwẹ mẹ ta wẹ. Eva, ẹmwẹ ni khian. Lao, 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 lao. Lao, emwi ta na ro wẹ, emwi ta na, wẹ gue ne gie guan. Na rre bọ yọ to. I gue ne gie guan. I ma guọ ghi iran. Ghẹrẹ wa. Otọ ni ọ ghi ma nọ. Ghẹrẹ wa. Iran mwẹ yokua. Ayi gbọmọ ima wa ya khuẹn iran wa. A khuẹn rhọkpa. I ma guọ ghi iran ya. Ah, wẹ rhie ayọn nuẹn. Iyọn wẹ iwẹn yọn. Adọlọ. Ọmọ wa kpa wa rre, ẹ ka vbe ni do ẹke ne ọ rhie ọkpa, a miẹn owa, a miẹn avan, a miẹn vbe asọn. Okpia ne ọ ya do miẹn ni, ẹna, ọ khian tama mwẹ, ẹna. Vbe ọ si na hia? Imẹ bọ wẹ, vbe ọ si na ye na, because u bu ọmọ dee. Uwu imẹ ọ si na ye na. Ọnii mẹ, de ne imẹ ghi si vbe uwẹ na ye na, de ne ọ gho mwẹ vbe na ye na. Wẹ ne ẹmwata, u nọ mwẹ wẹ de ne uwẹ ghi si na, wẹ. Ọ kha vbe wa tọ kpẹre. Oko. Dọmọ, dọmọ. Oko, bokhian. Iye wa. Iran. Ọ fuẹgbe o. Owa ya vbe vbo. Àwa ma. Ẹgba gera tu wa. Wa wẹ sẹ. Dọmọ. Iya, ọ bọ mwẹ. Ọ bokhian. Wa tọ kpẹre okhian nẹ. So, wa tọ kpẹre. Obobo nọ fua. Wẹ ye rẹ? Yes, sir. Wẹ yin wẹ? Imose a tie mwẹ. Imose Egbose, ogie ọlọsẹ ogele wa khin, wẹ ne eni wẹ la ghe erha uwa ye. Wẹ sẹ. Imose, ọ ye mwẹ wẹ na dọlegbe miẹn egbe ne a guan, ne a guan ẹse. Emwa vbene u gha wẹ sẹ. Ọ gha fu egbe. Ọkhaẹvbo, wa ma vbe gie ovbi ogie wẹ, obobo ne sọguọ sọguọ rre ẹguae uwẹ na. Ọrọre ọgbẹghẹ ẹre, ọgbẹghẹ ẹre, ọ bu khian wẹ sẹ. Ọ tọ kpẹre ọkhaẹvbo. I tie nọ ka yọn wẹ wo. Sokpan ọnii ọre emwi ne ọ re ne ọ ya mwẹ rre. Ekpa ẹmwẹ otọ nẹ, I hama wẹ nẹ, ọ mu mwẹ rre. Iye Imose. Ọ gha tọ kpẹre na. Mẹ ọ tie ruẹ ma na, rhunmwuda wẹ ọ mwẹ iro kpataki ne iran wa. Iro ne Imose tama ima, ọse ne ọ ya do miẹn ne ima ma rẹn ni, do okpia nọ o, do okhuo nọ o, ma ma rẹn. Imose. Baba. Ẹn, wẹ ya do miẹn ne ima ma rẹn na, okpia nọ, okhuo nọ. Baba, ẹ okpia, ọse mwẹ ne okhuo ya miẹn. Ọse mwẹ ne okhuo? Okhuo. Ẹhẹn. Iye Imose, wẹ ne ọ ya mwẹ guan na. Ẹ ma khua rre ọdọ rhie okpia ọkpa rre ghe okpia ne iran ọmwẹ na hin, I do ma na oko, I kue, I kie khu nene la owa, okhuo nọ. Okhuo ma na ghi wẹ mwẹ vbe ghi vbo? A khama wẹ ghẹ okhuo ma wẹ mwẹ wẹ. U ma bẹghe aro ne ọ ya ghe wẹ nẹ. Aro ne ọ ya ghe mwẹ deghẹ ọ ma rhie ma ghe wẹ mwẹ ra, ọ ho ne I rhie mwẹ zẹ evba nẹ. Ẹn, ọ tama. Ọ ma na wẹ mwẹ wẹ. Uwẹ emwi ne ọ ya wẹ mwẹ wẹ. Uyinmwẹ ne ọ ya wẹ mwẹ wẹ. Uwẹ, ọ ma na oko. Wẹ wọn dọ owa da. Baba! Ye, wẹ ọdafẹn guan, rhunmwuda ena emwi ne ọ gba yeye. Emwi ne erha mwẹ wu na ma dẹ gba. Wẹ ne ọ gu mwẹ rhie ọmọ odọ ne ọ rre ọmọ orhiọn, okpia ni wẹ mwẹ ikhian ọmọ, iran ọmọ uko ba, iran ọmọ uko. Okpia ne ọ rre ọmọ orhiọn ikhian ọmọ, iran ọmọ uko. Egbe na ya wa wẹ, la rre Imose. Vbọzẹ wẹ ma na i te gbọ na ma erha ban, vbọzẹ wẹ ma na tama ẹmwẹ ne ọ rre uwẹ orhiọn ban, a na miẹn ọ ghi kpa nẹ nian, wẹ do gha guan ye otọ kẹkan. Vbene uwẹ gu guan nọ, I ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe obọ ẹre. Ha? Mẹ to ghi miẹn ne okpia ni wẹ mwẹ ikhian rrie. Ena ne okpia de ma ye, ne erha mwẹ wu na ma gbe guan, wẹ ọdafẹn wẹ guan. Ah! Obi mwẹ ne Imose. Ah, mẹ te ya ho wẹ sẹ. Wa te kpẹ. La wo wo. Ẹ zẹdẹ gbe ghi ma rere. I ka mudia ni na wẹ ne erha mwẹ ka la ta ni wa ke a te. Ọmọ de okha rre. Ni wa ke he wa na se ni jẹ wa. Wẹ si avbe na wẹ wẹ sunu ma na rre. Wẹ sunu ma na rre. Ra erha ghi. Ya khẹ ne ọ ka kpa nẹ vbe owa. Uwa lọghọ vbe okhuo na. Vbe ọ wẹ miẹn vbe agbọn, ọ wẹ mẹ ne ọ ka khuo gbe, ọ wẹ ma zẹ mẹ. Ọ wẹ Osazẹ ovbi amimi. Osazẹ ka miẹn fi ẹbọ, ka fi ẹgbua. Ẹdẹ wa kpolo kẹ na vbe. Nọkpa gbe fue na, ọghọghọ rrie owa. ọkpa ma gbe fuẹn na, ọ viẹ rrie owa. Osaze a khian fian gua ẹe. Osaze. Irẹn vbe ya o, irẹn vbe ya. Oi, Osaze. Ọ ka ku ogbe, ne wa. Wa ga rre ya tota. Ẹgbokhuo. Osaze. Wẹ de ye obọ sẹ kha nọ. Emwi ne u ni obọ yi nẹ, u ni obọ rẹn. Ọ ka ku ogbe. Emwi ne u guan kan ọ ma vẹ mẹ, emwi ne obọ yi ne u ni obọ yi. Imose ne u ya ni obọ yi nẹ, a mu ẹn khuẹ mẹ nẹ, ọvbokhan mwẹ vbe nọ, u ni obọ rẹn. Wẹ ne I khare? Ẹo, Imose, a mu ẹn khuẹ ne uwẹ. Osaze, ẹ i kpunu ye ọba ye, ẹ i degbe ya ru ozighi zagha. Gu ẹguan nẹ, obọ rẹn. Wẹ ne I khare?